zaboravený dedo, tebi káže igri, igri národný dedo, nebelaže. Gledajte gi deca i učete vije, za cehoj zbor dedo mudro se krije. Elelu, elelu, čim, čim kalelu, tra-la-la-la-la-la. Kažem denes nova ta igra, sakam da vi kažem neku fugatanju. Kažem! Ajde, deca, koji će mi kaže mene što je ova? Duša nema, a um prodava. E, deda, deda, to sigurno je prodav. Ne. Znaje li nekoj drug, a? Znam, deda, to je sigurno je papagal. Ne, papagal. Znajete li što je to, deca? Ne. To je, deca, knjiga. Knjiga. Vidite, deca, knjigata. Duša nema, a um prodava. A um prodava su to što će go pročitame od neja. E, ajde, deca, koji će mi je kaže mene ova gatanka? Koji će mi kaže mene... Dedo, može li jasno što ga prašam? Ajde. Ajde, deca, koji će mi kaže... Ko će mi kaže što je ova? Ha. Da je čovjek, ne čovjek. Ama su čovjeka ti zboruva. Pa to je sigurno knjiga. Bravo. Ajde sega, deca, koji će mi kaže mene što je ova? Bela livada, a su crni cvekinja. Ja znam, to se cvekinja tamo noćta. Ne. To je mravki. Ne se mravki, deca, ne znajete, a? Pa ne, pa to je, deca, knjiga. Knjiga, pa da. Belite lisja se livadata, a pak crnite bukvi cvekinjata. Deca, sega dedo će vi kaže ušte jedna ubava gatanka za knjigata, a to je ova. Bela niva so crno seme. So raka go sejat, a pak so usta go berat. Ete, deca, vidite, to je pa knjiga. Pa sega, deca, dedo će vi je kaže novata igra za denes. A ta se vika leta, magare. Ajde, somere, ajde da vi je kaže. Ajde. Let's go.
ти е тебе името? Елена. Елена, ајде сега ти, Елена, почни да ги лажеш децата. Кажи некое име на некое животно кое што лета или кое што не лета, знаеш? Да. Е, ајде тоа, спуштете ја десната рака напред, деца. Ајде, почни, Елена. Лета, лета, крокодил. Ама зошто кревате раце? Зошто? Лета ли крокодилот, а? Не! Епа не лета. Епа тогаш мора да ја напуштите играта. Ајде вие чите. Одиме понатак. Ајде, браце. Лета, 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 ластовичка. Па ластовичката лет. Ајде, напуштете ја играта. Ајде. Ајде, вие добрижете се, добрижете се. Така, ајде, Елена, понатака. Лета, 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 слон. А зошто требаш ти нака? Лета ли слонот, а? Епа, има слон што лета. А кој е тој слонот? Тој е слонот Дамбо. Ајде, Елена, понатака, ајде, понатака. Ајде, дојдите по брису. Така, ајде. Ајде, вие да напуштите играта. Така, ајде сега вие двајца. Така, еден према друг. Пуштете ги на чината. Напред, така. Ајде. Деца, а сега додиме да видиме кој како одметал во моите карикатури. Ајде! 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 А зашто се чудите? Затоа што магарето лета. А сега да ги видиме другите. А зашто овој не може да одлета? Затоа што двете раце му се залепиле на гума за џвакање. Ајде да ја видиме другата сега. Еве. Да, не може да ја кремни раката затоа што му се врзани прстите. Ајде да ја видиме сега следната. Еве, овие двајца веќе излета од играта. Chocolate.